arkadaşlar. Engellilerle ilgili özlü sözler. Ne oldum deyin, ne olacağım demeli. Engelli insanlara saygı, insanlığa saygıdır. Asıl engelliler onları görmeyenlerdir. Kaldırımları engel olmaktan çıkarın, bize yeter. Bize engel olmayın, iyi yaşamı herkes hak ediyor. Asıl körlük cehalet. En büyük engel engellenmektir. Her engelli kendisine imkan verilirse topluma sağlamlar kadar yararlı olabilir. Çağrı Özdemir ve Pelincan arkadaşlarımız şiirlerini okuyacaklar. Bakın çevrenize, göreceksin gerçeği. Sen de bilirsin ki engelleri sevmeyi. Belki onlardan biri olabilirdin sen de. Böyle düşünme. Annem babam herhangi bir engelli olsaydı onlara da acımasızca davranır mıydın? Şimdiden bir aynaya bak ve kendine şunu söyle. Ben acımasız olamam de. Peki biraz vicdanın olsun. Ben oynayamıyorum. Alın siz oynayın. Hayata kolsuz, bacaksız başladım. Ömrümce ne yürüyebildim ne de dokunabildim. İşte onları, yani sizleri sadece izledim. Hani bir de topunuz vardı sizin. Mavi, sarı, kırmızı koşardınız ya peşinden. Rüyalarımda oynadım ben hep onunla, o topla. Hep goller attım ben sizin o taştan duvarlarınıza. Hani düştüğünüzde canınız yanar, diziniz kanardı ya. Ben de düştüm yatağımdan defalarca. Ama canım acımadı. Canım acısın istedim. Hissedeyim o acıyı ama acımadı. Akşam olurdu, etraf karardı. Ali, Ayşe, Mehmet, kısacası siz hep birlikte toplanıp saklambaç oynardınız. Hep bizim pencerenin altına saklanırdınız. Gözlerimde müziklik, yüreğimde heyecan. Ben de saklanırdım sizin gibi. Siz görmeden sizi izlemek için saklanırdım. Sobelendiğinizde ben de sevinirdim. Sırf sizin adınıza. Sizin adınıza sevinirdim, benim gibi değilsiniz diye. Ama ben hep sizin için sevinirken siz benimle ilgilenmediniz bile. Ne zaman dışarı çıksam sizi izlemeye, hep küçümser gibi baktınız bana. Ne yanıma gelmek isteyen, ne de konuşmak isteyen olmadı benimle. Haklısınız, belki oynayamazdım sizinle. Belki istediğiniz yere gelemezdim. Ama isteseydiniz tüm sevgimi verirdim size. Hani oyunlara verdiğiniz gülücükler, güzel yürekler vardı ya. Hepsi saklı benim, en derin yerimde. İsteseydiniz hepsini verirdim ben size. Hani mızıkçılık yapanları kızıyor, küsüyordunuz ya. Belki elinizi bile tutamazdım. Belki yüzünüze dokunamazdım. Ama vurmazdım da diğerleri gibi vuramazdım. İsteseydiniz kalbimdeki yıldızları dökerdim önünüze. Sırf biraz olsun konuşun, bana gülün diye. İsteseydiniz uzaktan bakmakla yetindiğim bebeklerimi verirdim size. Üstleri kirlenmiş, azıcık temizleyin, onlara iyi bakın diye. Hep bekledim sandalyemde, bir gün gelirsiniz diye. Günler geçti, aylar geçti, yıllar geçti. Aynı yerdeyim, bekliyorum yine. İsteseniz verirdim size oyuncaklarımı. Ben oynayamıyorum, alın sizin olsun hepsi. Engellileri sevmeliyiz. Engellileri sevmeliyiz. Onlar sevilmeyi istiyorlar. İlgi, saygı istiyorlar. Ama insanlar öyle değil ki. Göstermezler engelleri sevgiyi, saygıyı. Biz de göstermeliyiz engellilere o sevgiyi. Kim bilir siz de engelli olursunuz. İşte o zaman sevgi istersiniz. Anlarsınız engelleri. Bu yüzden engellilere yardım edelim, onları sevelim. Şimdi de Sıla Büyük hepimiz çocuğuz adlı kendi yazdığı şiirini okuyacak. Hepimiz çocuğuz. Birimiz göremez, birimiz duyamaz, birimiz yürüyemez. Ne fark eder, hepimiz çocuğuz. Engelleri aşarız, mutlu mesut yaşarız. Bakarız her akşam gökyüzüne hayallerle. Küçümsemeyin bizi, biz de bir şeyler yapabiliriz. Belki de sizden daha iyi olabiliriz.
görüşürüz.